Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? En esta hora les traigo un tutorial. Me he fijado que no soy el único que ha dedicado tiempo a buscar el sonido de Noche de Brujas, que muchos le dicen el sonido virus. No sé si será realmente ese su nombre, pero bueno, yo estuve buscándolo para bajar, estuve buscando tutoriales que me enseñaran a armarlo, y la verdad que fue muy difícil poder encontrar uno que me gustara, porque la mayoría de los sonidos que hay en internet son para Korg Triton o Korg o un Korg de 5 o de 1. Entonces yo tengo el tecladito el Korg X50, uno de los más chiquititos teclados, pero que tiene sonidos muy buenos, y la verdad que me ha costado, pero he podido lograr hacer el sonido ese. Pero y quise compartirlo con ustedes para que ustedes también puedan hacerlo, porque he visto que varios tienen el Korg X50 y me gustaría compartir con ustedes lo que yo había encontrado. Uno de los videos que yo había encontrado era que el sonido es muy similar, pero como verán no es el mismo. Bueno, como verán, el sonido es parecido, pero no es igual. Y la verdad, la mayoría de los que han subido videos así, les he pedido los parámetros que han usado, y algunos vendieron los sintetizadores y se han olvidado los parámetros que usaban. Entonces, ahora yo estuve buscando más videos y encontré que es el primer video que vi, de una amiga, Daniela, de Chile. Un saludo grande para ella. Y este es el video de ella. Bueno, como podrán ver ahí, el sonido es idéntico al que usa el grupo Noche de Brujas, y es un sonido que realmente varios grupos están usando, o varios músicos, varios tecladistas están buscando para poder hacer, y la verdad que es complicado, pero yo pude encontrar una manera de poder armarlo fácilmente, y es con sonidos que están en el teclado. Primero que nada vamos a usar el programa que se llama X50 Editor, que este es el programa que usamos para poder entrar a nuestro Korg y poder ver cómo ir armando el sonido. Primeramente que nada, el sonido que vamos a utilizar, tenemos que buscar primero que nada un banco. Por ejemplo, en mi caso yo usé el 122, y le puse ese nombre, Crown Franco. En este banco no está editado, entonces como no está editado por el sintetizador, podemos usarlo con los sonidos originales y mezclarlo para poder obtener el sonido que nosotros queremos. El primer sonido es el sonido A102, que el nombre es Cosmic Furnan. Ese es el primer sonido que vamos a buscar por acá. Si quieren lo pueden buscar por categoría, pero es más fácil con los números. Ese es el A102. Después el otro sonido que buscaremos es el Tunnel Lead. El Tunnel Lead, perdón, es el B074. Y para que suene con un fondo y no suene tan seco, buscamos el C109
y lo ponemos a ese volumen a 73 para que no se sienta de más ni haga saturar tampoco cuando vayamos a tocar en vivo, que no sature. Y el último sonido va a ser el C048, Noisy Stabber. Bueno, esos serían los 4 sonidos. Ahora les voy a mostrar, estos sonidos están sin editar, están todos default. Yo no he editado nada todavía. Y este sonido ustedes lo van a poder modificar a gusto de ustedes. Yo teniéndolos así default, ahora les voy a mostrar cómo suena. Y así es como quedaría el sonido una vez que mezclemos los 4 sonidos que habíamos visto anteriormente. Así que bueno, espero que les sirva. Ustedes pueden editarlo igual a su gusto. Acá con el tone ajuste pueden ir editando ahí los sonidos, ir agregándole o sacándole agudos, graves, los fondos. Si no lo quieren lo pueden sacar también. Eso va a gusto de cada uno. Así que bueno, este ha sido mi pequeño video, espero que les haya gustado y espero que el sonido les sirva. Así que cuídense mucho y que pasen buenas noches.